Indung Maria, nuan a Virhen, kingbie at pamaglakbe, yang kayagnan at kayantabe. Uling tamu pupunto, nune paman, yang magsarya at magbisita. Indung magdalang kapaltanan, kimbie kalukan, maglakbeyang kayakatamu makiyagnan. Lekwan at kabanala ng mipnong sala, biya kasimplyan, yang akit mo. Kapamintuan king Diyos, pisyag ng masikan asiwala. Masayang sunis kapurian at lugod, piyapayabot na king Diyos, kaya mitupod. 40 aldo, Krusada de Penitensya y Caridad, kekatamu, yung dinalo, perdon y remedios, lunos at kapaltanan, magdalang kapanayan, makapasno. Kaya benang Santa Monica, parokyang patulunan, ding baryo, purok, makitid adalan, kalulot atinan, alang midalawan. Virgen de los Remedios, king lugunat masabal, tinipon nakatangan. Linubya karing pibale-bale, malati, maragul, o kasantingan man, ding tao sinalubong la, paspul, puso at kaladwa, pakabuklat langan. Ingwan a Virhen, imbut na, idwang at iyabot no kekata, ringgamat na. Ban ilapit kang Jesus a anak na, lunos at kapaltanan, karing kayatwanan, ilapit na ka. Ding banal ang misang miyayang pang, sakramentong pamaglan niya, king kaladwang magkakasakit, bapyena kapaltanan, ding mipipielamak karing mangailangan, ding mission talks, makaragdag belwan king katolikong kasalpantayanan, ding kakatamong pamagrosaryo, dalise pamanalangin, ding luwang tinulo, ding sinising mipatawaran, kabilugalang parasan ning krusada, panimunaning induning kapampangan. Salamat king Diyos, king parokyanang Apong Monica, kekatamu lang agampanan. Ngening lumipat ning krusada, king tutuking parokya, umeyatad tayo. Itamong komunidad at elawan na, kasuglong na niti, no karinta papunta. Wa, isundu ing vision mission ning parokya. Ding para santamu king BEC at synodality, makaangklala. Ipasyag ing kaburyaning Diyos, manuglumpiye, magdalang lunos at kapaldanan, karing makalele. Taulingbenging pamitipon, keng piyarapan, umenake pamong mamun. Ding inapag ning kasuywan, malukaman, dapot kaya kami minyelang kapasnawan, karing pusuming manintun kapayapan at karatunan, karing parang tao, bie inyatad mi, karing miwawale at pakalele, ikasayang akit da at damdaman kaya kami. Bendisyon ning anak mo, yasana ing mantape kaya kami. Santo Cristo del Perdón y Caridad, pakaluluwan mo kami. Virgen de los Remedios, induning kapaltanan, tula ning kapampangan, ipanalangin mo kami.